Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association atum pen KAAC CEM aphan panongsi pinpur alu kapajirdam. Amri longri Dunong Kirla Pinpo Habe rong asar atum pen mesen pen longri ase mate ok chono rongker karkli asai mesen pen pachunpon. Arkoi niphai 20 arni Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle ponpo pusi KAAC CEM pen pachinipon. KKCA ningkan isek chingrum ameipi Arkoi niphai 18 arni Langlokso along paman ponpo. Kingking Zubeen Garg pu alun kelun abangphu Avinash Teron pen alamthe. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju iktha birta angton pen. Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association abitung atum pen Arkoi niphai 17 arni CEM bungalow an paledamsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alu pajirdam. Pinpur alu along kejongpon KSGP atum bainong mate honorarium non amat ke suri 4 si piponbom. Bonta me hala puthoi malom SGB atum aphan suri 14 si piponbom. Lasi laso ateng ladak Sixth Schedule alongri along kedo SGB atum aphan ta suri 14 si pipon nangji pusi kehangpon pado. Adunthu abangke Traditional Village Development Council mate TVDC pu along setame suri 954 pen suri 945 ateng pen SGB atum aphan ta Administration and Justice mate Karbi customary aron ateng kangsai ajakong TVDC along tame thappon nangji. Adunthu abangke Traditional Village Development Council mate TVDC pu along setame suri 954 pen suri 945 ateng pen SGB atum aphan ta Administration and Justice mate Karbi customary aron ateng kangsai ajakong TVDC along tame thappon nangji. Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong district hini Sorkari Gaonbura atum chelangsi, ya, CEM sir aphan isi memorandum pipi asai si nelitum klem pulo pini. Lapen labangso along sita nelitum CEM sir pen memorandum jitu pipiji abang ke nelitum pilonglo. Lapen ke alangli sita kam keklem ponji, laso ateng keklem ponji aphan si nelitum aphan lamthe pilo. Lapen ako puthot nelitum aphan kachingvai thuji aphan alangli apor en thuji, lasi mo apor kaprek nelitum aphan pachiniji pusi alangli nelitum aphan pathan ponlo. Lapen la sonthom sonphli alam si nelitum bikhekoi ke stress lo, latum nelitum Central Committee chingvailo. Lapen ke number one ke nelitum la honorarium aphuthak si CEM sir aphan isi memorandum pilo. Lapen hini abangke Village Council, labangso matter ke arjiding klui penlo, lapen nelitum angbong sita kachingki kachingvai aphong aphong nelitum kedolo, lapen pini arni nelitum memorandum along jongponlo, je Sorkari Gaonbura atum sita dak Village Council along inclusion, inclusiveness pu labangso do nangji. Lapen ke customary along sita, village court along sita, ladak Sorkari Gaonbura la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Sorkari Gaonbura atum sita ladak isi anghoi do nangji pu ajoine pensi pini nelitum pilo, lapen nelitum memorandum kipi ateng pen ke la nelitum positive si kelong si chethekdamlo. Lasi kadokave la Karbi Anglong angkang customary ahin punon, lapen kaprek kaprek asai development akam ahin along punon, itum kadokave cherap rapetlo pulo tangte la mesenji pu itum matha ponsi lapen chingvai ponsi la USI sita nelitum dengponlo. Pini nelitum circle phli chetong petlo. Silonijan circle, Phuloni circle, dak Diphu circle lapen West Karbi Anglong lo, Dongkamukam circle a Sorkari Gaonbura serkorte chelangpet si pini nelitum dak chetonglo. Lapen ke nelitum kachingki kachethan ateng pen mesen pusi nelitum chelakhalo. Kachidong ateng pote Assam angkangpi along a-district tin Sorkari Gaonbura sita dak Karbi Anglong Sorkari Gaonbura pen kaprek district Sorkari Gaonbura adormaha chetong kita. Oh, mane Sorkari Gaonbura atum ke Assam angkang ta dormaha ba salary pu abang ke kali, sita isi honorarium pu labangso kapithik pon do. Lapen ke ahoklo dak ilitum Karbi Anglong lake under Sixth Schedule, Sixth Schedule angkang si puri, lapen ke financial authority ke overall non amat ke council along si do apotsi nelitum aphan kaprek a-district ateng pen non amat ke nelitum kelong chingbar be la ahoklo. Lasi kapachingbarji aphansi pini nelitum dak vanglo. Lapen ke CEM sita la nelitum langponpo pu alam si nelitum aphan lamthe piponlo. Nijang Karbi Anglong lakhaisi Duar Amla ahavar Marak Rongpi arong ahavar arlo along Amri Longri Dunong Kirla Habe Pinpo rong asar atum pen pathurpi ponsi kedamtang PGR VGR alongle along suluk sodak kedo ajok kapangsam mate jakong horang kachaharjakji pura Karbi Honghari aron ajutang ateng pen Arnam aphan charchung charchak kedo ajok pini kethok kejir mate karkli kaphejo pon. Sonsi labangso ase lake Karbi Karbak aso aphan bangkeng sang akhei atum pen ron thama longri longpat alam ki mate suluk sodak do pulote Arnam pharo aphan jakong horang bidi sore heihui kelongji aphansi labangso longri ase mate ok chono rongker ase arkli pon pusi kurusar lapen Habe Pinpo atum pen than nangpachinidun. Labangso ajai mek along kachetongdun lake Du Lindokpo, Manik Rongpi, Nongkirla Lindokpo, Jensing Teron, Amri Bordili Monsing Milik, Du Borsenot Joysing Terang, Nongkirla Borsenot Hemai Keap, Du Hema Asar Rensing Bey, Hotpot Nongkirla Hema Habe, Kehai Terang atum pen chenglok sarlar kethe keding atum chetongdun rinti. Anparta labangso ase karkli pon ason amung kedo-an setame KAAC Soil Conservation EM Prabhat Chandra Taro ahin pensi cherap chetodunlo pusi Amri Bordili Monsing Milik ahin pen than nangpachinidun. Lapen pini labangso ase karkli pon along vomut vokan do-an setame mesen pusi kurusar Monsing Rongpi ahin pen than nangpachinidunthu. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Itum chu kedamtang achiklo lomlam Phelangpi along penang an laso ron thama dokoklo, lasi nelitum dak Amri Dunongla havar along ta puthot laso nangchotoran dena laso avur aklem lapen laso aron athama dokokna pu pensi nelitum chingvai pensi Dunongla Lindok Kathar atum Lindokpo banghini Dun Lindok Nongla Lindok pen lapen nelitum chingvai chingsaisi, lasi nelitum akhai ilitum ining chethenei Duar Amla ahomosti MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM la soil ahin EM akhai aphan choningri dam pensi nelitum lason son kachingkir kachet lapen longri longpat aphan laso lopeng lopat dokok lasi kopulo ma pulo alangli aning keme pen nelitum aphan nangpingkhat pensi to tangte koson son ason amung si nangji ma pulo, lasi nelitum pini karkliji ason amung anta alanglisi dorphlup nangpadordun iklo, lasi alangliphan ta aphrangsi chorolo, lasi ilitum hako pen vangbom neta thekdunde pinlang, laso ase dak along ke bang klembomlo pulo, lasi nelitum laso ase nelitum Dunongla Pinpo atum chingvai pen pini laso asai kapachonangdeng la non kebar ikpo, do-an dopat along, lasi nanglitum aphan nangchohang alamthe ke la-iklo. Laso ase amen ke bang kurusar atum nangthan ke lapu helo, laso ase amen ke longri ase lo lapen ok chono rongker. Dunongla havar jitum pini Lindok Kathar, Senot Miji lapen Dili Doloi, Lindokpo atum kadokave nelitum pini kethekdun long ateng pute mesen, vomut vokan ta mesen, lapen rosot pati ta mesen, rosot pati dua hina rosot ke kapar-e lapen Nongla rosot ahin ban parvi. Bonsitame lake arnam vokan lo lapen pu dak anibot ta mesen lapen hadak pini longri longpat aphan hadak kepidam, apu marjon kepidam ta mesen me-et, lasi pini nelitum ladak alangli kurusar akhai Rupon Sing Rongpi akhai alangli pini nangthokpi nangjirpilo, lapen nelitum dak Dunongla havar lapen Karbi Anglong adang ta laso soluk sodak ke alangli pen kepachini ateng te ingsampo lapen ili chingki chingvai kadokave ilitum Karbi akhei ning isi lapen klaret pensi ilitum klemdam nangji pusi alangli thanlo lapen nanglitum pinpo lapen habe haren atum longri longpat atum ta penang aningkan abang ke nanglitum klem meji dam meji pusi kurusar ahin pen nelitum aphan nangpachinidunlo. Volongkom Aji angkang along ta pachingthur ponji aphan EM Madhuram Lekthe lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pen bor-i ponsi Arkoi niphai 17 arni Rajapathar Higher Secondary School building kimi ingpu pon. Labangso along Mukhyamantri Pakinat Nirmal Achani Scheme pen tovar kaselam ponji aphan long-e somponthu. Rat atum tovar keheno pen kesung nang ajok tovar mesen nangji pu kachiningri pon ateng pen tovar kaselam ponji aphan long-e somponlo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachini pon. ৰাইজে অভাৱ অভিযোগ, বিশেষকৈ যাতায়াতৰ অৱস্থা খুব বেয়া। সেইটো নতুন গাঁও টু হালদিয়াটি যিটো ফ'ৰ লাইনৰ পৰা ইয়াতলৈকে অহা ৰাস্তাটো খুব অৱস্থা বেয়া। আগতে মই আগত আহিছিলোঁ, এইটো ৰাস্তাত যাব নোৱাৰে, অৱস্থা বেয়া। ৰাইজক মোক আপত্তি কৰিছে আৰু স্থানীয় MAC তথা EM Madhuram লেকথে, তেখেতে মোক কৈছে যে বাৰে বাৰে সেই ৰাস্তাটো বনাই দিব লাগে। আমি IRDFৰ জৰিয়তে সেই ৰাস্তাটো আজি ধৰা হৈছে আৰু আজি উদ্বোধন কৰিব সক্ষম হৈছে। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত ৰাস্তা আমি কাম চলি আছে এতিয়া। সেই ৰাস্তাবিলাক এতিয়া উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে প্ৰায় ৰাস্তাবিলাক আমি ঠিক কৰা হৈছে। এনেধৰণৰ বেলেগ বেলেগ কাৰ্যসূচীৰ লগত মিলাই আমি ৰাস্তাবিলাকৰ উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্যসূচীবিলাক লোৱা হৈছে। ছাৰ, আজি মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে কৈ গৈছিলে যে পাঁচটাকৈ যদি মিল অট'নমাছ কাউন্সিলে বনাই দিয়ে, তেনেহ'লে মানে কৃষকসকলৰ সেইটো যথেষ্ট অহা বছৰ বাজেটৰ পৰা আমি এইটো বনাবৰ কাৰণে আমি এতিয়ালৈকে আমি বনা নাই, কিন্তু অহা বছৰৰ বাজেটৰ পৰা বনাবৰ কাৰণে আমি Karbi Anglong PGR VGR aputhak pini kachingvaiji arni lo. Bonta Prime Minister Narendra Modi Assam along kevang ajok arni larthu nangkoklo. Bonta Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo atum aphan Arkoi niphai 20 arni tharle ponpo puta pachini ponthu. ইভিকশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত কিবা? ইভিকশ্যনৰটো সেইটো হ'ব, অহা 20 তাৰিখে আমি সেই ইভিকশ্যনৰ কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ অহাৰ কাৰণে পুলিচ ফ'ৰ্চ পোৱা নাই, কিন্তু অহা 20 তাৰিখে আমি সেইটো ইভিকশ্যন কৰা। কেৱল বকলীয়া নে উত্তৰ বৰবিলতো হ'ব? বকলীয়াতে হ'ব, উত্তৰ বৰবিল নহয়। বৰ্তমানলৈকে এতিয়া বকলীয়া ইৰিগেশ্যনৰ যিটো কেনেল থকা বাসিন্দাবিলাকৰ তাতে আমি যাম। 20 তাৰিখে। ছাৰ, নতুন শিক্ষানীতি আইন মতে যিসমূহ high school, higher secondary কৰিলে, তেওঁলোকৰ যিসকল শিক্ষকক নিযুক্তি প্ৰদান কৰিছে, তেওঁলোকৰ কিবা নিয়মীয়াকৰণৰ কথা ভাবিছে নেকি? নাই, আজিকালি যিটো Right to Education Act 2006ত government of India যিটো পাৰ্লিমেণ্টত পাছ কৰাৰ পিছত, যিটো এইটো প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজৰ কথা নহয়, এইটো যিবিলাকৰ আপোনালোকে জানে, আজিকালি টিচাৰ্ছ কৰিব হ'লে টেট লাগিব, টেট কম্পালচৰি। এইটো master degree pass কৰিলে নহ'ব, নৰ্মছ থাকিলে হ'বগৈ, TET is compulsory. যদি প্ৰফেচাৰ কৰিব হ'লে নেট আৰু স্লেট থাকিবই লাগে, teachers eligibility test আৰু কলেজ প্ৰফেচাৰ যদি হ'ব পাৰে, লেকচাৰাৰ যদি হ'ব পাৰে, national eligibility test আৰু state level eligibility test. ঠিক, thank you. Thank you. Karbi cho-arkli chophejo anim kerim atum la-ansose pangtang pangcho ponthu nangji pu pen KKCA sengponsi rat atum pen chingki chingvai amei paman ponbomlo. Lason athaksi KKCA Langlokso ahavar amei atum pen pathurpi ponsi non kevangji Arkoi niphai 18 arni Langlokso pathu aklam along rat ameipi paman ponpo. Lasi Karbi arat kedo-an cho-arkli chophejo anim kerim atum anta kachetongdunpetji aphan KKCA kurupo Welson Tisso pen choningri. Laso KKCA amei along bang 10,000 sose kurusar atum chetongsi arnam puponji. Laso along Karbi cho-arkli chophejo anim kerim atum la-ansose pangtang ponthuji aphan keklem kedam nangji aputhak chethan chimum ponji puta pachini ponthu. Dak KKCA tiripi lapen KKCA Bithung havar amei along akurusar atum pen nelitum pini pherangke amei doponlo. Non kevangji niphai 18 ningkan 2026 mate moning adap penap adaplo. Lasi nelitum dak KKCA Langlokso havar amei along bang 30,000 sose akurusar lapen amekar atum pen nelitum chetongji aphan nelitum kisi kedang ponbomlo. Lasi nelitum ning chethelo, Karbi aron barim, Honghari anim kerim atum an sitame labangso arni nangtum methang anim kachinghon pen nangchetongdunpetpo pusi nelitum aphan choningrilo. Pi apotsi itum chingrum nang pulo. Pi apotsi Karbi kurusar chingrum amei pu amen ke-irlo. Dhorom isivet chingrum nangpo. Kuru isivet chingrum nangpo. Lapen Karbi atum an khei angthek chini nangpo. Pini itum helo Karbi helo khei aklengsi. Pini itum Karbi helo nim aklengsi pu. Seta langoi. Christian atum bang church do-etlo. Lokhimon atum bang dovan do-etlo, bhari bhari amondir, bhari bhari abandarivar keme soso kali, tiles ekdom limjir limjir, joigo keme soso kali ke, joigo kaki athai ta, kirtan athai ta meki. Sonsi mondir tame bhari bhari anamghor, bhari bhari abhavan, bhari bhari amondir kethe kethe ta dolo. Son thaksi mujit sitame ha Pakistan pen nangji dak Karbi Anglong ta mujit bhari bhari a mujit nangkachekimdun. Son thaksi Buddhist atum sitame dak Buddhist temple bhari bhari kelang me soso kali. Bonsitame itum Karbi atum abangke building hem charning chardon tame dopiklo. Son thaksi itum gari motor ta akror akror alakh alakh agari ta itum namlonglo. Sitame itum methang anim adim abangke chethan damlo putangte itum dak kethek ke dopiklo, hat District Council longlok pen pini arni anlo. Bonsitame pini arni an sitame itum anim abangke rong ke le dun ta hidi ajo, in pasu pasa. aduk jangklung. Hala nangkirun nangkethai abang ta akeng pang-e apor avepinlo. Ili kangnidun ta pine alu achet, pine atheng beng, pine achek abeng, ingnidun oi pai lapu. Ako rong ke-er le dun sitame, arni keso chingto tete ok masi cholongle ladak. Arve kejang ahut ta charsi lunlo. Tomon le bang ta dovan nangjap la do, an cho ahut, van nangjap sai tame sangti nang-orpup tame lapu-an avelo. Lasi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke itum kamatha chelar nang. Kelong Parbi Pro ajo ok chu nangnelo. Mesen mesen ehem riri chikim ason thotsi Arnam aphan abang paphrang pon nang. Kurusar ahemtun kim pon nang. Adam asar ahemtun kim pon nang. Chojun ahemtun kim pon nang. Kuru ahemtun kim pon nang. Honghari ahemtun kim pon nang pusi KKCA pen matha ponlo, mang ponlo. Lasi labangso akemang, labangso akar-i along abangke Sumsi Karbi, Honghari arat kedo-an atum sitame nangtum nangchetongdunpetpo pusi nelitum ning thelo. Langlokso pathu aklam middle ali tame mepiklo, mahala pen abang ta nangchetongdunlo. Nelitum so-arni Karbi Honghari pu itum kopi aphansi kachipudam. Lapen itum Karbi atum Honghari adhormo veklo ma, aron barim vek abang ma, mate Hemphu aso, Mukrang aso adhormo vek ma, kopi adhormo lo puta halaso Langlokso pathu aklam alongsi cheparai pondetpo, rat athengno pangdak ponpo. Nangchetongdun-iknon, lapen Hemphu keplang ingdeng 12 tangho, pengchor 12 tangho puta hadaksi chethan ponpo. La-anchot ta kalisi itum non ephrang pen abangke, peng karkli hur hor, ko-ansi kejun nangji ma, ko-ansi cheman nangji ma, ko-ansi chepeng nangji ma, chojun choku, barithe bari-e, rongke rong-o puta kopisi nangji ma. Lapen itum non hong Monit aphan Arnam kipi prekjam, komatne aphan lo kethek, rat asai keklempi thek, komatne aphan sai kachotiki thek. Lason athaksi Duarbagori MAC constituency keparlo, Keipholangso, Lekthe arong amekar Mon Teron pen Domanti Terangpi atum asopo Avinash Teron alangli amek chechar-o-edet pusitame lun kelun aning hangpik. Lapen lun kelun ase kejume pen penang an alunjir lun ponlo. Loji ason nangraje ke ketang nangphan theklok ne raje gavelo bon so apirthe theklongle ne nangson araje. Ke kephan sa khotimro khura bujai diomero ke kephan sa khotimro. Lasonsi Kingking Zubeen Garg pu alun ta amethangsi lun chetoksi lun ponlo. Lapen alun ta chethanglo. Bonta alanglitum kedukdet ajok lun thekser pusitame lun recording ji aphan kesung dokoklo. Lasi Duarbagori MAC mate EM Richard Tokbi along an paledamsi laso aputhak chingki chingvai ponlo. Lapen lun recording ji aphan EM Richard Tokbi rapdunpo pusi lamchak chipidunlo. EM Richard Tokbi aning keme pen lapuson kerapdun thek apot Avinash Teron pen kachoro pajirpon. Lapen kevangjilang arni along tame nangcherapdun bomtha pusi choningri ponthu. Akehai EM Richard Tokbi alangli alongsi neli kevang he. Alangli along kevang athe mane recording aputhak si neli nangchingki aphansi vang. Cha damtang apor nangli la lun kelun di, labangso pen ajok nangliphan la Karbi Anglong adang lapen ke Assam adang tame nangkachethang pon dolo. Lasi nangliphan la lun kelun ahin nangkerungcheng abang komat abang nangli? Aning nangkeparungcheng, lake non neli dingso dolo, akehai Nilias Kramsa. Mane neli Richard hem EM hem damlo he. Lapen alang ta nephan nangchinilo lun kelun pu alam abangke. Lapen hadak nelitum local committee secretary president atum pen hadak atumsi nelitum aphan neliphan nangchingkidunlo. Lapen neliphan nang respond lo sir sitame. Lasi neli hadak local committee atum aphan sitame neli Kaipholangso local committee atum aphan sitame neli chorolo ning aklong pen, akehai Subhas Ingti alangli sitame nangchepaduk pen nangchingkidunlo. Lapen EM sitame neliphan nangpulo lun abangke recording vek noi pusi nangpu he. Recording vek noi pusi nangpu. Lasi mathang nelo ning biang nelo recording vek noi pu neliphan lamchak nangpidunlo. Sitame lahai abang halapu chingkilo ne chingki ke ne ser ne ser ne ke chinine lang he. Neli ta non Diphu si dolang, damdelang. Lasi lun ijir along abangke neli mesen alun si recording-i pu alam he, lasi sir along kevang neli avedet pon pasi. Lasi lun ijir along abangke 10-15 thousand ke akenangsot mati ya. Lake sar atum chinilo he. Lasi neliphan abang la lun ejir dorchit aphan abang ke sar atum aphan ta chiningrilo, mane nang finance det tha pusi neli alangtum aphan chiningrilo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.